Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kesayangan Anda tentunya, di channel Juragan Las. Oke, di video kali ini saya akan unboxing, guys. Unboxing mesin Mega Pro ini dibeli dari Shopee di online. Kita cek saja ya, guys. Cuman untuk dinyalakan katanya ini ada yang tertinggal, yaitu mesin karburator. Bagian karburatornya tertinggal. Ini unboxingnya kurang pengalaman, ini ya, guys, bukannya susah, guys. Mesin Mega Pro Mono, guys, tahun 2012, guys. Sudah terlihat nih, guys, penampakannya, guys. Apa nih? Keren. Oh, ya Allah, asik sekali. Itu apa, kayak? Oke, penampakannya, guys. Lengkapannya kita periksa. Kabel body STNK, guys. Pangkonnya ada. Ini apa ini? Membran. Membran. Ini buat keran kayaknya ya. Membran keran kayaknya. Kabel body CDI. Prok. Jadi ini yang tertinggal adalah tugel dia, apa? Totol di elas. Duh, kacau kan. Karbu nggak ada. Karbunya tertinggal, guys. Udah. Olinya kosong. Pasti. Oli apa? Tingsenil lagi ya? Biasanya dikosongkan. Kosong, Wak. Oh iya, oli dikosongkan. Tapi kosong tapi apa?
Oke lah. Oke guys, sekian. Terima kasih guys.